Jota. Hello. 1, 2, 1, 2, mi gente, recordándole, próximo sábado 2 de febrero, los caminos conducen para la respuesta, primer aniversario, Noches de Encillo, ¿viste? Sábado 2 de febrero, primer aniversario, Noches de Encillo, la liga, ahí va a estar la liga, ya el Gemelo, Linguán, el Persil, el Corillo de Ponce, Rastafara, papi, tiene que darle para allá para que vea esas batallitas, la disfruten bien y decimos 1, 2, 1, 2, 3, agradecimiento al Churri Gemelo, Auto Detailing, pasamos por aquí para seguir metiéndole heavy. 2 de febrero, sábado, póngase ready que a nosotros no se nos acaba la heavy ready para seguir sacándole sangre a los tracks, tirados para atrás desde aquí sin hacer nada, simplemente caminar encima del beat y JJ poniéndolos a decir que sí. 1, 2, 1, 2, digo yo. Noches de sí, mi gente, oye, 1, 2, 1, 2. Almuerce, mis hijos. Mi gente, vamos a hacer un video ya mismo con Guayna. Dímelo. Ey, El coco está por ahí. vamos para el verdadero bote, mami. Repórtate. Ya tenemos todo, pero entiende, como quiera, todos esos flejetones que quieran llegar. Y los panas que andan por ahí, los carros cabrones, todo el revolú para vacilar. Voy a estar dando la dirección ya mismo. Pan, choque pendiente para que le caigan, los que quieran caerle. Los voy ya mismo. Ay, vamos para Cali, Cali en Panamá. Chinonino en la casa. Vamos para ahí, ¿no? ¿Cuándo es que tira ese? Alto Cavalli. Nos vayan en Cali hoy, no mañana en Cali, Andalucía.